Hidayah itu sangat mahal. Hafal Quran belum tentu mau memeluk Islam. Mengerti ajaran agama Islam belum tentu orang mau beragama Islam. Nah, kaya itu karena inya kada diberi hidayah oleh Allah. Atau kita nang sudah Islam, tahu hukum halal haram, tapi tatap ai manggawi. Tahulah hukumnya manjablay itu pada haram. Tahu ai, tapi handak. Tahulah hukumnya manyambati urang tu pada haram. Tahu ai, tapi katuju. Ini ngaran kada dapat hidayah. Nah, makanya hidayah ni mahal banar. Urang rumah parak masjid belum tentu rajin ka masigit. Minta maaf, nah rumah parak masjid. Kada nyambati pian kada lah. Tapi mun pian dasar kada ka masigit, berarti sama. Orang rumah parak masjid belum tentu parajinnya ka masigit. Kenapa? Belum tentu dapat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syarrafa hadzal alam bimaulidin nabi sallallahu alaihi wasallam sayyidi waladi Adam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi. Yanabi'il ulumi wal hikam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa saddid qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darab wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, para alim ulama, tutuha-tutuha masyarakat, segenap para panitia penyelenggara yang ulun muliakan, hadirin hadirat. Mudah-mudahan semuanya yang hadir di acara maulid hari ini dapat rahmat yang banyak dari Allah. Tidak pulang dari masjid ini kecuali dosa-dosa kita barataan diampuni oleh Allah, serta sabarataan doa-doa kita capat diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian rahimakumullah. Pada malam hari ini kita berkumpul ada di masjid yang mulia ini untuk ikut merayakan maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebuah amalan, sebuah pekerjaan yang dikerjakan boleh kapan saja. Karena perayaan maulid tidak terbatas hanya di dalam bulan maulid. Mau setiap hari, setiap saat kita manggawi, boleh. Bahkan sebahagian orang yang sangat cinta kepada Nabi, mereka menjadikan menyebut Nabi Muhammad sebagai rutinitas wajib. Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib. Jikalau kita mengamalkan amalan yang setiap saat amalan itu kita gawi, niscaya menyebut nama Nabi Ahmad, menyebut nama Nabi Muhammad adalah termasuk rutinitas wajib kita. Jadi bila ada orang baacaraan maulid di luar daripada bulan maulid, kada papa ai. Biar pian handak satahunan, kada papa, siapa nangan. Biar handak saban malam, kami hakun nah tulakan saruanan. Tulak parut lapar, bulik parut kanyang. Barakat maulid. Lumayan, alhamdulillah. Nah, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Humap leh. Mic ni kawa lah lagi dinyaringi? Mic ni kawa lah lagi dinyaringi? Mic nang lain matii, ini ja sebuting. Nanti kawa maangkat. Ada lah operatornya, ada lah. Nah. Cek, cek, lagi. Cek, lagi. Cek, cek. Bassnya kurangi, treble-nya naikakan. Cek, cek, cek. Cek. Storing, kurangi sedikit. Hadirin sekalian rahimakumullah. Nah, nyaman lo kok. Kada digutak, kada berubah suaranya. Storing lah, kurangi sedikit volumenya, volumenya kurangi. Cek, cek, cek. Cek. Angkat, tambahi sedikit. Cek, cek. Bassnya kurangi ha, anu ja, treble ja angkat. Suara ulun ni kada pas banyak bass. Soalnya suara ulun ni pina ganal pang. Jadi mun bass banyak ja lalu bunyinya model kaya itu. Jadi kada tapi jelas. Jadi harus mahing sitilan mic-nya. Dah, hadirin sekalian rahimakumullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling viral. Bahasa urang wahini viral, ya. Viral tu artinya dalam bahasa Arab masyhur, terkenal. Di mana-mana urang tahu, di belahan bumi manapun urang tahu, bahkan kada hanya di bumi, di langit, sejagat raya, tidak ada yang tidak kenal dengan Nabi Muhammad. Mulai zaman dahulu sampai hari kiamat kaina, nang paling terkenal cuma Nabi kita Muhammad. Dan uniknya, uniknya, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu balum lagi sidin lahir ke muka bumi ini, secara jelas kehidupan beliau itu sudah dijelaskan oleh Allah dalam kitab-kitab yang diturunkan kepada nabi-nabi terdahulu. Bangsa Yahudi. Bangsa Yahudi itu termasuk bangsa yang paling mengenal siapa itu Nabi Muhammad. Kalau handak bedadahuluan kenal antara kita dengan Yahudi, tadahulu Yahudi mengenal Nabi Muhammad. Karena mereka memiliki kitab, namanya kitab Taurat, yang diturunkan kepada Nabi Musa sebagai pedoman orang-orang Yahudi. Jelas dalam kitab orang Yahudi, sejarah Nabi Muhammad mulai lahir sampai hijrah, sampai ciri-cirinya disebutkan secara gamblang di dalam kitab Taurat. Coba bayangkan pian, hebatnya Nabi kita Muhammad. Urangnya balum lahir, tapi kisahnya sudah jelas tertera di dalam kitab-kitab bahari. Unik, unik banar. Orang Nasrani itu pun lebih dulu mengenal Nabi Muhammad dibanding kita. Terdahulu buhan sidin. Karena mereka memiliki kitab namanya Injil. Jelas nama Nabi Muhammad ada di dalam Injil. Seperti dalam Al-Quran diceritakan, "Wa idh qala Isa ibnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurah wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Jelas ngaran Nabi dalam Injil Ahmad. Terlepas daripada nang baubah-ubah. Maksudnya ni nang bahari, nang asli memang kaya kaitu. Nah, sekarang kita pelajari sedikit-sedikit. Orang Yahudi itu, Bapak Ibu, mengenal Nabi Muhammad dengan jelas, mengenal Nabi Muhammad kadada nang samar. Sehingga mereka itu sebenarnya meyakini bahwa akan datang nabi di akhir zaman itu, ngarannya Muhammad. Yakin mereka, apa namanya, mereka tahu, tapi mereka ini tidak mau menerima. Itu yang jadi masalah. Bubuhannya ni termasuk urang nang dihinggapi panatik buta. Nya urang panatik buta tu ngalih pian, marasa bujur sorangan. Tu urang panatik buta. Kahandak Bani Israel ni ngarannya kami, jarnya, nang paling banyak bisi nabi. Jadi nabi akhir zaman tu buhan kami jua nanutupnya. Itu kahandak inya. Tapi Allah kada bakahandak. Allah berkehendak nabi akhir zaman andakannya di Arab. Nah, makanya ada kalo riwayat, an Atha ibni Yasar an Ka'bil Ahbar, qala, allamani abi Taurata illa sifran wahida, kana yakhtimuhu wa yudkhiluhu sunduq. Falamma mata abi fatahtuhu, fa idzan fihi nabiyyun yakhruju akhiraz zaman, mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam, yaqussu sya'rahu wa yattaziru ala wasatihi, yakunu khairal anbiya'i wa ummatuhu khairal umam, ila akhirih. Ka'bul Ahbar itu menceritakan, Ka'bul Ahbar ini urangnya hidup sajaman lawan Nabi. Sajaman lawan Nabi kita Muhammad. Orangnya orang Yahudi. Tapi Ka'bul Ahbar tidak mau memeluk agama Islam di zaman Nabi Muhammad. Karena ini Yahudi tulen. Urangnya kada mau asal-asalan umpat baislam kecuali meneliti siapa itu Nabi Muhammad. Wah, kaya itu Ka'bul Ahbar. Jadi jar Ka'bul Ahbar bakisah, aku dilajari oleh abahku At-Taurata, sabijian kitab Taurat. Illa sifran wahida, kecuali salambar dada. Salambar dada. Sebijian dipelajari, salambar hilang. Kamana salambarnya? Kana yakhtimuhu wa yudkhiluhu sunduk. Abah sidin memasukkan ke dalam peti lalu dikunci rapat-rapat. Nang salambar itu tadi dirobek, dicarik daripada kitab, lalu dimasukkan ke dalam peti dan dikunci rapat-rapat. Dah tahu ai akhirnya, karena abahnya mamatak berita ini. Bingung ai sidin. Falamma mata abi, tatkala abahku mati, jar sidin, fatahtuhu, kubuka. Apa nang disembunyikan abah? Pas abahnya mati dibuka oleh sidin. Faidzan, tiba-tiba, fihi, di dalam tulisan itu, nabiyyun, ada kisah seorang nabi. Yakhruju akhiraz zaman, ia akan keluar pada akhir zaman. Satu tanda, jar Ka'bul Ahbar, ada orang madahkan Muhammad jadi nabi dan ini dekat dengan akhir zaman. Sebuting dah tanda nang kawa sidin mempelajari. Mauliduhu bi Makkah, lahirnya di Makkah. Muhammad di Makkah lahir. Bujur pulang, jar Ka'bul Ahbar nih. Wa hijratuhu bil Madinah, pindah ka Madinah. Pas Ka'bul Ahbar menyaksikan Nabi Muhammad pindah ka Madinah, bujur pulang, jar sidin. Berarti Muhammad ni kayaknya memang bujur nabi akhir zaman. Tapi kada mau beislam belum. Kenapa? Tanda berikutnya belum kelihatan. Apa tanda berikutnya? Wa sultanuhu bisyam. Beliau menguasai negeri Syam. Tapi saat itu negeri Syam belum bisa dikuasai. Karena negeri Syam itu, jar, masih ditaklukkan oleh pasukan salib. Mereka masih menguasai di situ. Akhirnya Ka'bul Ahbar menunda keislamannya karena tanda ini belum terjadi. Ketika Rasulullah wafat, khalifah diganti oleh Abu Bakar Siddiq. Wafat Abu Bakar Siddiq, diganti Umar bin Khattab. Pas zaman Umar bin Khattab, Umar berhasil menaklukkan Baitul Maqdis yang ada di Palestina. Ketika Umar menaklukkan Baitul Maqdis, ini namanya sultanuhu bisyam. Pengaruh Nabi Muhammad sampai ke negeri Syam. Ka'bul Ahbar ketika menyaksikan itu, beliau langsung mengatakan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Mau berislam sidin karena sudah melihat tanda-tanda. Itu orang Yahudi bahari pian. Orang Yahudi itu paling mengenal dengan ciri-ciri Nabi Muhammad. Dan nang mana Yahudi nang ahli kitab, mangaji bujur-bujur kitab, mereka akan mempelajari siapa itu Nabi akhir zaman. Ketika tanda-tanda itu benar adanya, mereka pasti memeluk agamanya Nabi Muhammad. Nah, kaya itu bahari tah. Kada nang uujaran, orang masuk Islam tu kada uujaran. Walhamdulillah, Islam pun akhirnya berkembang, bisa diterima di mana-mana. Banyak orang-orang yang asalnya tidak searah dengan Nabi, akhirnya maumpati dengan Nabi. Sampai Islam ka wadah kita. Walhamdulillah, Islam sampai ka wadah kita. Alhamdulillah, kita ni dipilih Allah, turunan kita, mama abah kita Islam. Secara otomatis kita Islam, alhamdulillah. Tapi ada jua saudara-saudara kita nang masuk Islamnya belakangan. Ada jar nang masuk Islam tu gara-gara mandangar suara adzan 24 jam kada bapagatan. Ada. Pas inya naik ka luar angkasa, inya mendengar dari luar angkasa urang adzan 24 jam basambung tarus. Mbah tuntung di sini, "La ilaha illallah," ada pulang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," ada pulang. 24 jam jar, adzan kada bapagatan. Ada inya dangar. Amun dipikirkan menurut akal, masuk haja pang. Karena waktu sumbahyang tu balain-lain. Kada usah pian satu, apa, beda provinsi, beda kabupaten pun waktu sembahyang tu balain. Tabalong dengan Amuntai, wadah kami, Tanjung lawan Amuntai, tadahulu Tanjung adzan pada Amuntai. Kaitu rumusnya. Bukaan puasa, tadahulu Tanjung pada Amuntai. Jadi jar buhannya bila handak capat bukaan umpat Tanjung. Itu ada pintar ngarannya. Urang di mana awak badiam, di situ maumpati hukum. Ini kada, awak taka Amuntai tatap umpat hukum Tanjung. Nah, kada pintar. Nyaman guru ai jar tadahulu. Mun kada semenit, 2 menit tadahulunya. Lumayan. Lumayan kahandakan nginum es nyiur. Han, Tanjung lawan Amuntai betatanggaan, beda lo waktu adzannya. Masuk akal haja pang. Apalagi Tanjung lawan Banjar, talain pulang. Tanjung lawan Kalteng, talain pulang, pasti ada jeda sedikit. Jadi mun didangar dari luar angkasa tuh ada urang adzan 24 jam, kada mustahil. Pas inya ni imbah mandangar jar masuk Islam. Akhirnya inya memeluk agama Islam. Ada nang dapat hidayah melewati hal seperti itu. Ada jua urang dapat hidayah itu lantaran mandangar bacaan Quran. Biar dangar bacaan Quran, hati langsung sejuk, nyaman, pikiran tenang, seakan-akan berada di dalam sorga. Inya pun akhirnya memeluk agama Islam. Ada jua nang kaya itu. Ada jua nang masuk agama Islam lantaran kawin lawan urang Islam. Saking cintanya inya dengan lalakiannya, akhirnya biniannya memeluk agama Islam dengan tulus ikhlas. Ada jua lakiannya saking cintanya lawan bibiniannya, akhirnya inya memeluk agama Islam. Ada jua nang kaya itu, gara-gara percintaan. Macam-macam. Jalan Tuhan handak mambari hidayah itu sangat bermacam-macam. Akan tetapi yang kita garis bawahi, ketika seseorang sudah mendapat hidayah dari Allah, dapat kebenaran, dapat jalan yang benar yang sudah digariskan oleh Allah, itu hendaknya disyukuri. Hidayah itu mahal lo pian. Hidayah itu mahal. Kada barataan urang dapat hidayah. Kada barataan urang. Hidayah itu mahal. Pernah diceritakan oleh Sayyidil Habib Gures, Gures Baharun. Beliau ini pernah di perjalanan batamuan dengan bibinian. Bibinian ini cukup tuha. Lalu si bibini ini bapakaian layaknya orang Islam. Urang bule, urang Eropa, tapi bakarudung kaya urang Islam. Lalu baduduk baparakan di pesawat dengan Habib. Malihat Habib bapakaian kaya ulama, bagamis, bajubah, maka si bibini tadi mamandiri dengan bahasa Arab. Wah, bapandiran bahasa Arab. Man antum? Ismi Quraisy Baharun. Min ain? Indonesia. Indonesia. Terus bapandiran. Ini, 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 pandiran. Pakai bahasa Arab. Dalam hati Habib, ini bibinian alim banar. Lincah bahasa Arab, urangnya orang Eropa, tapi lincah bahasa Arab. Dan di tengah-tengah perbincangan itu membahas perkara agama Islam. Jadi kaya dalil-dalil dari kitab anu, kitab anu, kitab anu. Bibini ini lincah banar. Jadi jar Habib, alim bujur bibini ini. Kagum, awalnya kagum karena bibini ini alim. Sakalinya babaya batunduk, kalihatan kalung berbentuk salib. Takajut pulang Habib nih. Ini orang Quran hafal, kitab-kitab hafal, tapi kalungnya itu. Kada kawa ditebak nih, aneh manusia nih. Jadi di tengah kebingungan itu Habib pun memberanikan betakun, "Ibunda, ibu agamanya apa?" Aneh lagi jawabannya. Jawaban si ibu tadi, "Ulun kada baagama." Bingung pulang sidin. Maka Quran harat banar, kitab-kitab agama Islam mangarti banar, tapi kalungnya ini salib. Waktu ditakuni agamanya apa, Islam apa Kristen, kan antara dua aja. Tapi jawabannya apa? Tidak beragama. Aneh. Jadi jar Habib, kayapa kisahnya ini? Kalung ini jar sidin pemberian mamaku. Umaku bahari Kristen Ortodok. Lalu mamaku memberikan aku kalung, kuhargai karena ini pemberian mama. Kuhargai, aku memakai bukan sebagai orang Kristiani, tapi aku memakai hanya menghormati umaku. Lantas kenapa pian hafal Al-Quran? Pian ni orangnya hafal Quran. Iya, aku memang hafal Quran. Lantas kenapa pian kada masuk agama Islam? Aku kada handak, jar sidin. Simpel aja jawabannya. Aku kada handak. Sampai di situ bisakah pian memaham kisah tu? Artinya hidayah itu sangat mahal. Hafal Quran belum tentu mau memeluk Islam. Mengerti ajaran agama Islam belum tentu orang mau beragama Islam. Nah, kaya itu karena inya kada diberi hidayah oleh Allah. Atau kita nang sudah Islam, tahu hukum halal haram, tapi tatap ai manggawi. Tahulah hukumnya manjablay itu pada haram. Tahu ai, tapi handak. Tahulah hukumnya manyambati urang tu pada haram. Tahu ai, tapi katuju. Ini ngarannya kada dapat hidayah. Nah, makanya hidayah ni mahal banar. Urang rumah parak masjid belum tentu rajin ka masigit. Minta maaf, nah rumah parak masjid. Kada nyambati pian kada lah. Tapi mun pian dasar kada ka masigit, berarti sama. Orang rumah parak masjid belum tentu parajinnya ka masigit. Kenapa? Belum tentu dapat hidayah. Rumah bahigaan lawan majelis taklim belum tentu rajin nuntut ilmu. Orang bamajelisan di higa, inya guring. Kanapa? Kada dapat hidayah. Makanya hidayah tu mahal. Nang bangaran hidayah sakalipun belum tentu manyumbahyang. Hidayah tu ngaran, lakiannya Hidayat. Balum tantu jua baik, bisa jua macal. Kanapa? Karena hidayah di tangan Allah. Masjidnya Nurul Hidayah dah ngaran, ya Pak. Cahaya petunjuk, cahaya hidayah. Tapi apakah semua orang dapat hidayah? Belum tentu. Nah, makanya pian, mun pian tuh kawa ka majelis saminggu sakali barang. Kawa sembahyang lima waktu walaupun tidak rutin, tapi banyak berjamaah. Umpat ka majelis-majelis kebaikan, urang bamaulitan, bayasinan, baburdahan, badalailan, katuju pian, alhamdulillah. Tidak semua orang bisa melakukan itu. Tidak semua orang diberikan mampu menggawi seperti itu. Makanya bila pian dapat hidayah, disyukuri. Alhamdulillah. Nah, kaya itu Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar dapat hidayah setelah melihat tanda-tanda kebenaran yang disifatkan dalam kitab Taurat yang ada pada diri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada pula cerita Sayyiduna Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi ini kada mau memeluk Islam. Paris itu andakannya di Iran, bukan di Perancis. Itu nang Menara Eiffel. Al-Farisi itu maksudnya urang Iran, negeri Persia, sekarang masuk negara Iran. Salman ini tahu habar tentang Nabi Muhammad itu ada di Mekah, ada di Madinah. Tahu sidin. Tapi Salman tidak mau memeluk agama Islam. Salman lebih dulu meneliti, karena Salman punya rujukan kitab bahari, disifatkan Nabi kita Muhammad, ciri Nabi akhir zaman, la yaqbalu sadaqah, ia tidak mau menerima sedekah. Akan tetapi, yaqbalul hadiah, beliau mau menerima hadiah. Itu ciri-ciri Nabi akhir zaman. Salman pun tulak ke Madinah. Ketika Salman berada di Madinah, Salman betakun, "Bujurlah di sini ada Nabi?" Jar urang, "Bujur, bujur ada Nabi." "Kawalah," jar Salman, "aku tetamu?" "Tuh, kawa," jar urang. Nabi Muhammad tuh nyaman ditamui. Kenapa maka nyaman ditamui? Nabi Muhammad itu hidup layaknya orang-orang biasa. Nabi rumahnya kada bapagar, Nabi rumahnya kada basatpam. Dada, Nabi santai. Dada ai nang kaya kita. Lawan Nabi itu memilih hidup sederhana. Kada handak Nabi memilih hidup mewah. Coba jaka Nabi rumahnya mewah, dijaga satpam berlapis-lapis. Imbah itu pulang rumahnya pagarnya tinggi. Kira-kira orang miskin nyaman lah baparak lawan Nabi? Kada. Tapi Nabi memilih hidup sederhana sehingga orang miskin tuh nyaman baparak lawan sidin. Bahkan orang-orang ahlus suffah hidupnya di emperan, di pelatar rumah Nabi kita Muhammad. Pian lamunnya masuk ke Raudhah, Raudhah di Madinah, pian bila masuk ke Raudhah itu pian pasti ada tetamu model bapapanggungan. Ada panggung, diulah orang model panggung. Itu di belakang rumah Nabi. Di belakang rumah Nabi. Di belakang situlah tempat diamnya ahlus suffah yang dipimpin Abu Hurairah. Bila Nabi makan, umpat makan, Nabi kada makan, kada makan jua. Belajar tarus lawan Nabi. Di situ pang guringan. Kenapa orang miskin ni nyaman baparak Nabi? Karena Nabi orangnya sederhana. Coba jaka Nabi sugih, ngalih pian baparak. Tu Nabi nang mamilih lah. Munnya Nabi handak sugih, sugih pada Nabi Sulaiman. Karena alam ini ampun Rasulullah. Kuncinya alam ini ada pada Nabi. Mun Nabi handak sugih, nyaman, lebih hebat daripada Nabi Sulaiman. Tapi Nabi nang kada handak. Ada kita ni kahandakan sugih. Alam ni kadada ampun kita, cuma kita kahandakan sugih. Lalu karena kahandakan sugih, lalu menghalalkan segala macam cara. Kada peduli ai, tanah urang nang dikakat, urang dibungulani, urang nang ditipu. Napa-napakah kahandakan sugih, sampai ngaji babi ngepet, sampai bagaduh tuyul, sampai bagaduh nang kuyang, sampai bagaduh Nyi Blorong, dan lain-lain sebagainya. Pesugihan-pesugihan yang dilarang di dalam agama Islam. Jadi Salman datang ke Madinah, mamaraki Nabi kita. "Ya Muhammad," jar Salman. Salman kan kada Islam belum. "Ya Muhammad, hadhihi sadaqah. Ini sedekah. Ulun bariakan gasan pian." Apa jawaban Nabi kita Muhammad? "Wahai para sahabat, ini ada sedekah, Silahkan buhan ikam bagi barataan. Nabi jangankan menerima, manjapai aja kada. Han. Uh, jar Salman, bujur tandanya nih. Ini tanda sebuting sudah benar. Salman pun melihatakan Nabi, sahabat Nabi berbagi. Bulik Salman. Kada lawas datang pulang Salman. Ya Muhammad, hadhil hadiyah. Wahai Muhammad, ini hadiah. Maka Nabi pun mau maambil. Nabi menerima, dimasukkan Nabi, dibawa bulik Nabi. Salman pun langsung mengatakan, "Ya Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah." Kanapa Salman baislam? Dua tanda yang disebutkan dalam kitab bahari terjadi pada diri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedekah Nabi kada mau menerima, tapi Nabi mau menerima hadiah. Padahal apa bedanya sedekah dengan hadiah? Sama pada pemberian. Ya kada? Misalnya ini duit 100 ribu dibariakan orang ke kita, kan sama pada dibariakan. Kanapa maka babida hukumnya? Babida di sambatan. Karena disambat sedekah, maka duit ni jadi sedekah. Karena disambat hadiah, maka duit ni jadi hadiah. Coba pian sambat, niati ini zakat, maka duit tu jadi zakat. Muntung nang membedakan, bendanya sama pada dibariakan. Paham kah pian? Nah, sama halnya ngini nah, adab, adab. Bila pian mambarii lawan urang nang takabawah pada pian, kada papa pian nyambat sedekah. Misal, ada orang minta-minta, "Pak, Bu, sedekahnya, Pak." Nah, langsung kita munjuki. "Nah, Deng, sedekah dari ulun. Nah, Nek, sedekah dari ulun." Kada papa. Tapi lamun pian maunjuki tuan guru, pian maunjuki habib, kada layak pian baucap sedekah. "Guru, basadakah wan pian, Guru ai." Pian kira guru tukang ngemis kah? Itu luput. Adab bila kita handak babari lawan tuan guru, sambatannya hadiah, bukan sedekah. Nya ada orang kada tahu dibasa, kada tahu dibasa pian. "Oh, Guru, jar, basadakah, basadakah, Guru ai," jar. "Basadakah, basadakah." Guru barinya sadakah. Berarti kaya alaikum lagi. Han, itu salah, salah sambat ngarannya. Jadi bujuri sambatan kita. Bila handak membarii orang-orang mulia, handak membarii orang-orang yang kita anggap lebih daripada kita, sambat ngarannya hadiah. Ha, kaitu. "Nah, bahadiah, Guru ai. Nah, bahadiah, Bib ai." Nah, kaitu. Kalau kita maunjuki habib tuh ada lagi nang lebih bagus. Napa? Jangan disambat hadiah, sambil buatakan ka kantong sidin, "Hak pian, Bib ai. Nih hak pian. Karena alam semesta ini ada barakat datunya. Kalau datunya kadada, mana ada alam semesta? Maka berarti kita mencicipi alam ini, mendapatkan kenikmatan di alam ini, itu berkat datunya para habaib." Lalu kita bila baunjuk wan sidin, "Hak pian, Bib ai." Nah, tuh orang baadab. Nah, makanya lain jua pang orang bailmu lawan orang bungul. Lain jua pang orang mangarti agama lawan nang kada. Makanya tugas kita, nang mana kada mangarti agama, ayo balajar. Nang mana kada mangarti hukum agama, ayo ka majlis supaya talinga baluang. Jangan baumuran talinga pampan. Bawa ka majlis supaya tahu ini hukum mahukum, supaya tahu ini adab maadab. Jangan sampai kita hidup kada baadab. Kita belajar, belajar supaya kita hidup beradab. Ya, walaupun mungkin adab kita nih belum sempurna, tapi kita berusaha untuk jadi orang baik. Berusaha untuk jadi orang baik. Yang paling hebat adabnya, paling bagus adabnya cuma Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita meniru sedikit-sedikit, kaya apa adab Nabi kita, kita tiru sedikit-sedikit. Jadi, dengan adanya kita mengingat Nabi Muhammad ini, kita berusaha untuk memahamkan generasi muda, anak-anak muda nang meneruskan kita di banua, supaya mereka ini faham urusan agama. Jangan lagi artinya kita tuh terlena urusan dunia. Bilanya ka majelis, tuntut ilmu bujur-bujur. Jangan ka majelis sambil guring wara. Taguring sakali sabagas kada papa. Mun guring tarus langganan mah bakisah. Bila sampai ka majelis, Fatihah, jar guru. Taqabbalallahu minkum. Hanyar cagat mata. Kaitu taruslah. Memang ka majelis tu ada berkahnya, tapi ilmu kada dapat. Ha, jangan guring tarus ka majelis. Sakali sabagas mah aha guring. Amun guring tarus tu ngarannya luput, majelis diulahnya tilam. Majelis diulahnya kaguringan, luput nang kaitu. Jangan, jangan. Tulak ka majelis bujur-bujur. Imbah itu balajar kita tulak ka majelis, jangan mancari nang lulucuannya wara. Silahkan, misalnya tuan guru tu bisa mahibur anak muridnya, bagus. Maulah tatawa, bagus untuk rileks di pangajian. Tapi lamun tatawa tarus mulai pamulaan hampai paampihan, tatawa haja, itu malah kada dapat ilmu, nang ingatnya tatawaannya wara. Jadi balajar di majelis tu pun ada tatawaannya, itu cuman kambang-kambangnya. Intinya bukan tatawaannya itu, intinya ilmunya nang dipetik. Mun masalah tatawaannya tu bisa kena inya bajalan sorangan. Kena ada anu tahayau pina anu tatawa, kada jadi masalah. Tapi jangan dijadikan tujuan bila ka majelis tu mancari nang lucunya wara, luput. Pian mun handak mancari nang lucunya, itu Sule lawan Andri lebih harat. Haji Bolot lebih harat lawan Malih Tongtong. Itu. Jadi kita ke majelis niatnya mencari ilmu. Kalau toh ternyata di majelis ada lulucuannya, itu bonus. Paham kah? Nah, kaya itu. Jangan dibapasang mulai rumah bedahulu. Anu jar kita, pacang sakit parut pulang malam ini tatawaan. Bedahulu kaya itu. Nah, itu ngarannya salah nih, salah niat. Bujuri niatnya supaya kada keliru, supaya kada salah. Lalu generasi kita nih kawa memaham agama, kawa memaham agama dengan bujur. Oh, ini loh Nabi Muhammad. Oh, ini loh Nabi kita. Kaya apa sifat sidin? Kaya apa tawaduknya sidin? Kaya apa urangnya santunnya lawan orang lain? Kaya apa perkataannya bagus, tidak pernah menyakiti orang lain? Kaya apa Nabi berbuat, perbuatan sidin kada pernah menyakiti orang lain? Kita berusaha menuruti itu. Nang dituruti ni nang sifat-sifat sidin. Amun khususiat sidin jangan dituruti, nda kawa. Nabi kawa membelah bulan, kawa lah kita nuruti? Nda kawa bebelah bulan behihimat. Nabi ja nang kawa. Nabi kawa mengeluarkan banyu di antara jari jemari beliau. Kita kawa lah keluar sini? Nda kawa. Dada lah, dada banyu keluar. Kita ni banyu andakannya spesial dah. Ada banyu nang keluar di katiak, ngarannya burket, bubur ketek. Ada banyu nang keluar di awak, ngarannya paluh. Ada banyu nang keluar di kamaluan, macam-macam. Bilanya pina sasak hudah pipa tu, berarti kamih nang keluar. Kamihakan ampih hibak ari-ari. Bila pina syahwat rahatan tinggi, ada kaluar basah-basah, likat, putih, barasih, kada babau, mazi ngarannya. Awak rahatan uyuh banar bagawi, lalu bakamih, kaluar banyu nang likat, karuh-karuh, tapi kada babau, mairingi imbah banyu kamih, ngarannya banyu wadi. Banyu wadi, wadi, wadi. Lain banyu wadi gasan mancok. Bila ada banyu nang kaluar setelah puncak syahwat, banyunya tu kaluarnya memancar, imbah itu tarasa nyaman dan bebau ciri khas nang spesial. Itu ngarannya banyu mani. Sama andakannya, satu pipa beberapa jalur air keluar. Nah, dintu lain-lain penyebabnya, kuasa ilahi. Di situ aja kita bisa keluar banyu, tapi di sini kawa lah keluar banyu? Kada kawa di sini nah. Kada kawa. Nabi Muhammad bisa. Tu kada kawa dituruti. Nabi babini sambilan boleh bagi Nabi. Bagi umat ampat ja jatahnya. Ampat tu gin, hiih mun dapat. Perjuangan mendapatkan nang nomor dua aja susahnya minta ampun. Karena filosofinya seperti ini nah. Nah, ini bini pertama ibu jari nih. Ini nang telunjuk ini bini kedua. Jari tengah bini ketiga, jari manis jari keempat. Ibu ke apa? Bini keempat. Bila kawa maluncat ke jari telunjuk, nyaman maluncat ke jari tangah. Nyaman jua baturun ke jari manis. Bila berhasil mendapatkan dua, kada lawas lagi pacang dapat tiga. Mendapatakan ampat, baluncur seikit dapat am. Tapi ini malacung di sini jauh. Ini nah, jauhnya. Luluncatannya, lompat tinggi. Nang ini, ini nang perjuangan antara hidup wan mati. Anu, jarnya laki, ku sudah batakun dah tiga dah tuan guru manya. Dasar tanganku ni nah ciri babini banyak. Ayuha, jarnya bini. Kada papa, babini ha pian. Ulun hanyar semalam batakun lawan urang subalah ta. Tangan ulun ni ada ciri mambunuh laki rahatan guring. Jadi jarnya laki, mun kaitu manya ai, bertahan ai aku di bini nang pertama. Nah, lapah dah? Lapah. Ayo, jarnya bini handak babini ni tinggal tunjuk. Nyaman lah kada batunjuk. Tinggal tunjuk. Nih, ini ditatak. Nyaman lah? Nih, kada nyaman, makanya perjuangan ni no. Karena rata-rata bibinian itu kada mau ngawinakan lakinya. Rata-rata. Tahu am di Pulau Tilo nih. Kikira mau kah ngawinakan laki? Hah, nyaring nyanyahut. Bini siapa tuh? Mau lagi kira ngawinakan laki? Oh, Bu. Bu, mau kah ngawinakan laki? Maulah ngawinakan laki? Oh, nang karudung kuning. Maulah ngawinakan laki? Kada mau lah kok. Rata-rata ada mau. Makanya bila ada binian tuh nang mau dengan tulus ikhlas ngawinakan laki, itu termasuk binian yang sulit ditemukan di akhir zaman. Manusia langka tuh. Ulun ada, Bu ai, tatamu bibinian minta banyu lawan ulun, mamintakan laki sidin supaya laki sidin mau babini. Biasanya datang ka rumah, guru, mintaakan banyu supaya laki kada babini. Ini lain, kebalikannya. Guru, barii laki ulun banyu supaya mau babini. Pian kah nyuruh, Mahaji? Iih, ulun dengan tulus ikhlas manyuruh, inya nang kada mau. Han, ada lih lalaki nang kada mau disuruh. Jaka nyuruh ulun laju pada pesawat. Han. Ada rupanya lalaki nang kaitu pian. Sampai pintaakan sidin banyu, ulun tiupakan. Cuma kada kabul belum. Kada mau, nya laki tatap kada mau babini. Ah, jar ulun, iya banar ngini, jakanya sidin tu nah bini ulun, wah, baamin tarus hari-hari tu. Apa? Ayo lakasi guru ai, pian handak babini, babini ha. Beh, nyaman banar. Hayal. Tapi kebanyakan binian pasti menentang, tamasuk buhan Pulau Telo. Karas jua. Mau jua maijinakan laki. Padahal, Bu ai, mun pian mau sadar diri, akhir zaman ni tabanyak bibinian pada lakian. Han, tabanyak binian. Lakian sedikit ja. Kada mayu bagi. Karena kebanyakan binian. Makanya saran ulun, supaya kebahagiaan bisa dirasakan bersama-sama, izinkan laki pian kawin lagi. Supaya wanita-wanita lain itu bisa merasakan bagaimana bahagianya berpasangan di dunia ini. Jangan pian egois, ibu-ibu. Jangan egois. Karena laki Anda itu bisa jadi dititipkan ke Anda, bisa jadi suatu saat dititipkan ke wanita lain. Saat dengan Anda, ya dengan Anda terima, dengan wanita lain, terima dengan wanita lain. Saran ulun, ayo belajar pian manarima. Mudahan, mudahan mau manarima. Bulik daripada acara ini harus mendapatkan perubahan. Perubahan di antaranya mau mengizinkan laki kawin lagi. Setuju, ibu-ibu? Benyaring. Lalakiannya akur kada? Kalau kita babini lagi, akur kada? Akur kada? Kada wani jawab. Nya bini mencirau mata. Nah, jar nya bini, wani jawab tu lah. Kisah lah bibinian ni jua. Intinya, Bu ai, mun dijalani nyaman ai. Coba jalani dahulu. Jangan menyerah di tengah jalan. Coba jalani. Siap mencoba? Ha? Hakun kada? Oh, kada handak mencoba. Kasian abahnya leh. Tapi ulun ada, Bu ai, diucapi urang pas baucap kaya ini. Hakun kah, jar ulun, laki pian kawin lagi, atau hakun kah pian dimadu? Kada, jar barataan. Lalu ada nang maangkat tangan, hakun guru ai, jar, asal pian lakinya, jar kaya itu. Ada, Bu ai, pas ulun ceramah kaya itu, hakun ai, jar, asal pian lakinya. Ulun lihati barangnya kada pas. Jakanya barangnya pas, sah ulun pinta nomor HP-nya pian. Ulun tuntii itu pang. Kada tahu ai tiwas batawar. Ya kalo, kada papa ai batawar handak nang bujang ka nang balu kaya kalo, cuma malihat hulu barangnya kaya apa, kaya itu nah. Mauk jua kena. Ni bila mauk ni parak dampih dah. Ya Rasulullah. Nah, jadi ayo kita sama-sama belajar. Sebagaimana orang-orang dulu tadi mempelajari kaya apa Nabi Muhammad, ayo kita sebagai pemeluk agama Islam jangan sampai ketinggalan mempelajari Nabi Muhammad. Pesan ulun kepada pian barataan, mulai hari ini, mulai malam ini, ayo tambahi pengetahuan pian tentang Nabi Muhammad. Rajin-rajin membaca buku yang berkaitan dengan Nabi Muhammad. Rajin-rajin mendengarkan majlis yang berkaitan dengan Nabi Muhammad. Rajin-rajin, supaya napa? Tambah paham, tambah mengerti, agar bisa mencontoh bagaimana itu Nabi Muhammad. Inilah nang ulun sampaikan, mudahan ada barakah manfaatnya, mudahan nang hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana garing lakas ampih, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak, anaknya paasian, dan kita barataan hidup beberkat, selamat, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.